Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi mihó amigu a abusá di mi paso e no por a aseptá ku mi a skohe un otro amigu pa frei i no e. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Mi tin bintikuater aña i te ku un par di luna pasá mi tabata kere ku mi bida tabata perfekto. Mi tabata tin e mihó bida sosial, un grupo di amigu sólido i speshalmente e persona di mi bida. Nos tabata un grupo di tres. Nos dos a lanta huntu for di middelbare school, ami ku Hendrik. Mi mihó amigu for di dia nos tabata tin diesdos aña. I despues na e promé aña di universidat, Mateo a drenta nos sírkulo. Dus einan nos a bira nos tres. Hendrik tabata manera un ruman pa mi, mi konfidente, e persona ku tabata sa tur mi miedunan i ku a yora huntu ku mi ora mi a pèrdè mi tawela. Nos tabatin 12 aña di amistat puru. Òf ya, asina mi a kere. E problema a kuminsá aña pasá ora e dinámika entre ami i Mateo a kambia. Nos tabata nos tres pa tres aña largu i den e tres añanan ei nunka ami ku Mateo a manera wak otro di otro forma. Pero drentando e di kuater aña di amistat, ami ku Mateo a pasa di ta djis amigu di otro pa papia tur anochi te mardugá. Tabatin un kímika masha dushi i natural ku ku a lanta entre nos dos. Hendrik tabata semper ku nos i el a ripará ku algu a kambia entre nos. Dus, entre ami ku Mateo, pero e no tabata bisa nada nunka. Na desèmber aña pasá, Mateo a pidi mi pa nos frei ofishalmente. Mi tabata asina felis, mi tabata sinti ku mi bida tabata manera un pelíkula romántiko. E promé anékdoda ku mester a lanta mi alertanan pa ku Hendrik, tabata e mesun anochi ku nos a konta Hendrik ku nos tin un relashon amoroso awor. Nos tabata sintá den mi kurá di mi kas, komiendo pizza i bebiendo pa selebrá. Nos a invitá Hendrik tambe bin pa selebrá ku nos. Ora nos a bis'é porfin kiko presis ami ku Mateo tabata selebrá, dus ku nos ta frei ofishal, Hendrik a keda strukturalmente paralisá pa un par di sekònde. Despues el a forsa un sonrisa i bisa, Porfin boso a tarda kaba. Pero su bista tabata skur. Awor aki pensando bek mi ta kòrda tur kos. Na e momentu dje kos mes mi no a bai para ketu ku tabatin algu tras di Hendrik su harí fòrsá. N'e momentu ei ami a pensa ku lo ta gewoon shòk mirando ku nunka nada a pasa entre ami ku Mateo den e tres añanan promé i di repente tur kos a kambia di simplemente amigu pa frei. Kòrdando bèk kiko mas a pasa e anochi ei ku nos a bisa Hendrik di nos freimentu, mi ta kòrda ku ora Mateo a bai paden pa bai tualèt, Hendrik a tene mi na mi brasa un tiki fuerte. Tabata un gará mané ku un poko rabia. Despues el a bisa mi, Bo ta sigur di a kambia amistat pa amor? Paso si ta asina, no lubidá ku ami tabata tei promé kuné. Mi a keda wak-e, mi ta kòrda, pero mi no a dun'é e kos mashá importansha. Mas bien, mi di ta e tragonan ku e lo ta bezig ta bebe tin'é asina. Dus ami a gewoon hari sin bai op in riba su komentario. Awel, for di e dia ei ku Hendrik a sa ku ami ku Mateo ta pareha, el a bira un persona tóksiko. Si mi bisti un paña bunita pa sali ku Mateo, e tabata tira indirekta nan amargá manera, Awor bo ta bisti asina p'e? Ántes bo tabata sali ku mi sin tantu kos asina. Bo no tabata wòri mes ku drèsmentu keseinan. E tabata purba krea intriga konstantemente, bishitando Mateo pa kont'é supuestamente kosnan di mi pasado. Kosnan ku por sierto ku nunka a pasa. E tabata kier a purba kibra nos relashon. Mi tabata asina siegu pa e 12 añanan di amistat ku mi tabata hustifiká su aktitut bisando ku e tabata sinti su mes lagá afó, remplasá, ku e tabatin miedu ku nos grupo di amigu lo keda destruí. Tur kos a kambia e anochi di dia 14 di febrüari. Mateo tabata tin ku traha shift di anochi na hospital. Mateo ta bruder, dus e ta traha warda. Debí na tekort riba e dia ei, tabata imposibel pa el a haña liber. Ami personalmente no ta wòri, pasobra nos por selebrá Dia di Amor tur dia. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! Asina ta ku Mateo a bai tra i nos a plania ku nos lo selebrá dia di San Valentino un otro un dia. E 14 ei anochi Hendrik a yama mi i bisa mi, Bo frei no por ta einan ku bo riba e bunita dia aki, pero ami t'ei. Ban dal un keiru bin manera ántes, nos dos so. Mi a sinti ku tabata un leuk idea pa mi tòg rekompensá Hendrik pa tur e dianan ku mi a pasa ku Mateo i lag'é eigenlik un banda. Mi di, E dia ei ta un dia di amor i amistat, dus lo mi por pas'é ku Hendrik i selebrá nos amistat manera ántes. Dus mi a terminá na aseptá e invitashon di Hendrik. Nos a bai un bar nobo den stat. E anochi tabata parse normal. Nos tabata strukturalmente kòrdando kosnan di skol, aktividatnan ku nos a hasi huntu, biahenan ku nos a bai huntu, fiestanan i basta pida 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 kos durante di nos 12 aña di amistat. Na un dado momentu mi a ripará ku Hendrik a kuminsá kumpra bebida tras di bebida pa mi tras di otro. Mi no a wòri paso eigenlijk ora nos sali nos sa bebe asina, pero mi no a duna e kos importansha i mi a bebe algun di e bibidanan, no tur. Pero den e bebementu ei mi a kuminsá sinti mi kurpa straño. Mi no tabata sinti mi fuma, pero mi tabata sinti mi mariá. Pero tampoko no tabata e típiko mariá di alkohòl. Mi kurpa tabata pisá, mi tabata sinti mi manera di dual i mi tabata sinti mi kompletamente vunerabel. Awor ku mi ta pensa, A base di e detayenan, mi ta kasi sigur ku el a benta algu den mi glas e momentu ku mi a bai tualèt. Ora mi a pidié pa hiba mi mi kas paso mi no tabata por mas, el a bai di akuerdo i nos a bai for dje bar i el a bai hiba mi mi kas. Mi ta kòrda ku mi tabata keda sinti mi kurpa laf. Ora mi a yega mi kas, mi kurpa tabata asina pisá, mi no por a ni kana na drechi. Hendrik a baha i a yuda mi pa drenta mi kas. Hendrik a drenta mi apartamènt ku mi, mi ta kòrda ku el a sera e porta di kas ku yabi i el a tira e yabi riba mesa. Mi a bai sinta den sofá sin forsa ni pa lanta mi kabes. Hendrik a para mi dilanti i su kara tabata tin un rabia ku nunka mi a mira den e 12 aña di nos amistat. Hendrik a kuminsá zundra mi, gritando mi ku mi tabata un malagradisí. El a bisa mi, Kiko Mateo tin ku ami no tin? Mi a warda pa bo añanan. Mi a skucha bo yora pa tur e payasonan ku a kibra bo kurason. I e promé ku ta bini, bo ta duna bo mes na dje? Mi tabata stima bo promé. Mi tin años namorá di bo. Mi a duna bo basta señal i nunka bo a kapta niun. I di Mateo sí bo a kapta mesora, ha? Mi a purba papia i mi a kuminsá yora. Mi a bis'é ku mi no sa di ki señal e ta papia i ku Mateo no a duna mi niun señal, sino ku el a habri su boka papia i bisa mi di su sintimentunan pa mi. M'a bis'é ku nunka e a bisa mi nada i ku semper ami a sinti ku ta manera ruman nos tabata. Mi a bis'é ku por fabor e bai for di mi kas paso mi no ta sinti mi bon i e no ta den posishon di kier skucha mi ni nos no por dialogá e sistema ku e ta ei. Apesar di tur loke mi a bis'é einan, mi debilidat a dun'é poder riba mi. El a pusha mi riba e sofá, el a usa su peso kontra mi kurpa débil i ami sin forsa pa kontra-atak'é. Mi a kuminsá grit'é ku nò, ku e poko bos ku tabata tin den mi garganta. Mi a pidié pa e kòrda ken mi ta, pero su ego, su rabia i su yalursheid a kaba ku tur lokual nos tabata tin tur e tempu di amistat. El a abusá di mi den e mesun sala kaminda un tempu nos a hunga spèlnan, hasi lèsnan di skol, organisá fiesta, wak serinan huntu i a kompartí nos bida. No a import'é mi lágrimanan, no a import'é mi dolor. Pa e, tabata un kuestion di marka teritorio, un akto di, Bo no a skohé mi, awèl, bo ta bira di mi fòrsá. Ora el a kaba, el a bisti su paña, el a kue e yabi fo'i riba mesa pa habri porta pa bai. Promé ku el a bai, el a bisa mi promé ku e sali, Si bo habri bo boka ku Mateo òf ku kualke otro hende, mi lo destruí bo bida. Kòrda ku mi sa henter bo bida, dus kualke un mentira ku mi bisa Mateo òf ken ku ta, nan lo no bai duda di mi, pasobra ta hopi aña di amistat aki. Mi por sòru pa Mateo lo no ke wak bo ni pintá. Dus wak pa bo sera bo boka. Mi a kòrta tur kontakto ku Hendrik. Mi a bisa Mateo ku nos a pleita i ku mi no kier mira Hendrik mas. Pero e herida di e traishon aki ta mas grandi ku e herida físiko. Mi tin miedu di konta Mateo e bèrdat kompletu pasobra Hendrik ta un loko kapas di inventá kualke kos pa bolbe daña mi. E peor ainda, mi tin miedu ku Mateo por hasi un lokura kontra dje, di kual por pon'é bai kai será. 12 aña di amistat a muri den un solo anochi pa via di un egoismo di un persona ku no por a aseptá ku den kurason no ta abo ta manda i mas aun ku no por a aseptá un nò komo kontesta. Si bo gusta drama real na Papiamentu aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.